Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 21, a neu 1 pan 19na sungah Topa Jesu sihna pana thawhkik khit ciangin a nungzuipite tungah a thumveina a kilahna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cihleh, Topa Jesu a sih khit ciangin a nungzuipite in ah lungkia in ah Peter pan kipan a sep ngeinate semin, Peter in ah kei nga bengin pai ning a cih ciangin nungzui dangte in zong zui in ah ngasa bengin ah zan tawntung om hi. Tua panin ah Topa Jesu in ah ka tate aw, ngasa na nei uh hiam ci-in dong hi. Amaute in ah zan tawntung khat beek man lo ahih manin ka nei kei uh hi ci-in ah dawng hi. Tua laitakin ah Topa Jesu ahih lam amaute in thei lo hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah na gunkuang uh i taklamah na ngen uh pai un. Tua hileh ngasa tampi na man ding uh hi ci hi. Cihnopna Peter le a nungzui dangte pen ngabeng a siam mahmahte hi. Ahi zongin ah hih thumanna nei ahih manin ah amaute in ah tua a cih mah bangin ah gunkuang i taklamah ngen uh a pai ciangin ah ngasa tampi tak awk hi. Tua ciangin ah kuan thei masa hiam cihleh Topa Jesu a it a nungzui John in ah Topa hi ci-in ah na gen hi, thei masa mawk hi. Ama thu a man ciangin, ama kammal bangin na a sep ciangin ngasa tampi man ahih manin Topa hi cih thei hi. Tua theih ciangin ah Peter in bang ci, ngasa matna ah puan silh lo ahih manin a puante silh buatbuat hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua in bang lak hiam cihleh Peter in ah Topa Jesu pen it mahmah, zahtak mahmah cih zong kimu hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah ngasa hong pia un ci-in amau tawh zing an ne khawmin a om tak ciangin ah nungzui dangte khempeuh in zong Topa Jesu ahih lam thei ahih manin ah nang kua na hi hiam ci-in ah dong ngam nawn lo hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua banah Topa Jesu in Peter kiangah bang ci lai hiam cihleh, Simon Peter aw, hih a dangte khempeuh in kei hong itna sangin nang kei nong itna a lianzaw hiam? Na dang khempeuh sangin kei nong itzaw hiam ci-in ah thumvei dong hi. Peter in ah bang ci hiam? Topa aw, nang kong it lam na thei hi ci-in ah dawng hi. Kong it mai ci-in na dawng hi. Tua ciangin ah ka tuute na cing in, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in ci-in ah Topa Jesu in ah tavuan piakna nei hi. Hih Lai Siangtho in ah eite bang phawksak hiam? Nungzuipite in ah Topa Jesu i thawhkik ding lam theikhol hi mah taleh a lungsim sungah upna picing nei lo, tante ah nei ahih manin ah Topa Jesu a sih khit ciangin lungkia in om hi. Ahi zongin tua a lungkiat laitakin Topa Jesu hong kilang kik ahih manin John in ah thei masa a, tua panin ah lungnopna ngah in Peter in lawpna tawh a puante hong silh hi. Tuni-in ah eite zong khat veivei ciangin i upnate sungah tante ah nei-in ah i lungkiat hun om ding hi. Ahi zong tua hun ciangin i Topa in hong nusia lo a, ama thu i man nak leh ama kammal i zuih leh eite tawh omkhawm ahih lam i phawk ding hi. Peter in ah Topa Jesu kammal zui-in a ngen pen gunkuang taklamah a pai ciangin, ngasa tampi a mat ciangin Topa Jesu ahih lam phawk in ah a lungdam mah bangin eite in zong Topa Jesu hong ompih lam i nuntaknate sungah i phawk khak hun zong hong om ding hi. Tua bek tham loin Peter in ah mipi mai-ah Topa Jesu thumvei nial kha ngei ahih manin Topa Jesu in zong thumvei tak a na dong ahi hi. Tua ahih manin ah hih thumvei tak nangmah kong it hi, kong itna zong nang na thei ci-in ah amaute ki-itna, midangte a itna sang Topa Jesu a it zawkna a lah ciangin Topa Jesu in zong na lian pen mah na pia in ah a nungzuipite zongin midangte ama i a tute khempeuh a cing a kem dingin ah tavuan na pia hi. Tuni-in ah Pasian in ah Topa Jesu in ah Peter a itna tel ahih manin amah i a itna a tel tak ciangin ah amah zong muang semsem hi. Tuni-in ah eite in zong i nuntaknate sungah Pasian it lehang Pasian in ah eite hong muang semsem ding a, vaipuak tavuan tampi hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni hih Lai Siangtho i sim ciangin en bang phawk ding hi hiam? ka nuntaknate sungah Topa Jesu ka upna ah tante ah nei ka hi hiam? Tuni-in ah Peter-te le a nungzuite khempeuh in a thokik Topa Jesu a tel taktak ciangin nang kua na hiam ci-in dong nawn lo-in ah lungkim takin um ahih manin Topa Jesu in zong tavuan vaipuakna pia hi. Tuni-in ah eite in zong i nuntaknate sungah Topa Jesu ka um taktak hiam? A thokik Topa Jesu ka tel taktak hiam? I nuntaknate ah Pasian in na lamdang tampi hong lak hi. Ahi zongin ah Pasian nasepna ahih lam i tel loh un zong tampi om ding hi. Tuate ngaihsunin tuni-in ah Pasian in kei hong ompih hi, kei hong it hi, ken amah ka it hiam? Amah ka phawk loh hangin aman kei hong phawk a, hong ompih tawntung hi. Tua ahih manin ka nuntaknate sungah amah zong ka phawk ding hi ci ngaihsunin ah Peter le nungzuite in Topa Jesu a phawk mah bangin, a tel mah bangin eite zongin i nuntaknate sungah Topa Jesu hong ompih lam i tel zawh nang hanciam ni. Tua a tel hi lehang, tua hi leh Peter le a nungzui dangte khempeuh in ah Topa Jesu tawh nuamsa in an a nek khawm ciangin Topa hi cih telin a lungnop mah bangin eite in zong i nuntaknate sungah i Topa hong ompih lam telin ah amah tawh tawntung in ah nuamsa khawm ding hi hang. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.